Jeżyny, które tutaj widzicie, mają ponad 9 lat. Mam odmiany Black Satin oraz Thorn Free. Obie owocują na pędach 2-letnich. Rosną one w pełnym słońcu i prowadzone są przy podporach. Po bokach mam drewniane kantówki, które połączone są nierdzewnymi linkami. Do tych linek przywiązywane są pędy jeżyny. Pod jeżynami wyściółkowałam korą oraz dodatkowo posadziłam poziomki. Młode przyrosty również muszę przywiązać, żeby nie przeszkadzały podczas koszenia trawnika. Bardzo ważne jest, aby podczas suszy pamiętać o regularnym podlewaniu jeżyn. Jeżyny co roku odwdzięczają mi się dużymi, smacznymi owocami. Przepyszne. Idealne do deserów. A tak między nami, to rewelacyjne jest wino z tych jeżyn.